amanu, tula at kasakitan, anting kapaglarinan king kasalanan, para king pangabilug da ring sablang bininyagan, at king pangaligtas ning yatu. Ipagkalub yu king kapamilatan ning pamagkalam nang bie ning Banal a Espiritu, at ding panalangin nang Maria, Indu ning Banal a Kapulungan, ing bie ku kaniting patingapun isuyu ku kekayu at karing aliwang tau. Daraun ke iting bie para karing kayadwanan da ring kekaming obispo, ring sablang apostol ning panalangin, lalung-lalu na para king kapagnasan na ning kekaming banal a Papa kaniting kasalukuyan a bulan ya nasa. Sagradong Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Kalinis-linisan a pusu nang Maria, patulunan ming Apostol Santiago. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, sasamban da ka at pasalamatan, uli ning lugud at lingap a papakit mu king taung kekang lelangan. O mapaglunus a Ibpa, patawaran mu ring kasalanan mi. King balang panaun, liligtas me at kakabus ing kekang balayan, a mamaus at manalig king kekang lugud at lunus, karing miyayaliwang sakuna, sakit, kaligaligan at panganib. Balikdan mu kami at saupan, ikaming kekang anak, daralan kasakitan, pauli ning danup, albug, silab, ayun, bagyu at sakit. Ikabus mu ring bie mi, ring pamilya mi, ring bale mi at kabiayan mi kareting panganib. Iti aduan mi ngan kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kayabe ning Banal mung Espiritu. Amen. Jesus, Anak nang David, malunus ka kekami. Banal a Espiritu, pasiknangan mu kami. Mariang Indu ming kalinis-linisan, abayan mu kami. Talakad tamu pu. Tumula ka, O Reyna ning banua. Aleluya. Uling ing pengaintuliran mung dela. Aleluya. Sinubli yang mebie agpang king ingkas na. Aleluya. Ipanalangin mu ke king Dios. Aleluya. Magsaya ka at tumula, O Virgen Maria, uling tutung sinubli yang mebie ing Ginu. Aleluya. Manalangin tamu. O Dios, a king uli ning pangasubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, pigkalub mung pepatulan ing mabilug a yatu. Apakirasan mi naman sanang nabangnan ing ligaya ning bie alang kapupusan, king kapamilatan ning Virgen Mariang Indu na, king uli na namang Jesucristong Ginu mi, ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Aduanan da ring makatuki at ding karelang familia. Angela Nines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Reynalda Giao, Richard and Jane Giao and family, Alain and Minnie Laking Danum and family, Constantine and Bless Apemuar and family, JR and Kate Dabo and family, Jel and Migo Lakindanum and family, Jelo and Venice Lakindanum and family, Yoli Tayag and family, Jacqueline Bautista, Peter Kayanan, Conrado and Eufresina Mariano, Elisa Mariano, Lisalyn and Jelson Pasano, Maria Manuela and Vic Sarsagat, Maria Carmela and Carmelita Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Whaley, Midel, Jenna, Winston, Ashley, Macy, El Sunrise, Rosario, Edgardo, Edwin, Roel, Renato Gaza, Edna Ocampo, Corazon Marukut, Marilu Abuda, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Almario and Sikat family, Hil and Malu De Los Santos, De Los Santos sisters, Luis Manuel and Glenn Marie Ledesma, Hil Kevin and Martha Shelo De Los Santos, Hil Luis Vianney and Bianca De Los Santos, Shane Torres and Nisha Mariel Rodriguez, Kenneth and Kirby Mendoza, Corazon, Vincent and Jack Morales, Corazon and Suzette Fernando, Sol Yap and family, Manlutak, Medina and Pulintan family, Ervin Ross, Ariel Ocampo, Cristino Ocampo, Dembert Pinlac, Ferdy Lusung, Emily Garcia, Patrick, Arnel and Patrick Ocampo, Isaac family, Nening Bituin, Joseph Alan Bituin, Lenny and Raul Gozum, Lynette Gozum. Para king aldo nang kebaitan Crises Culala. Para king wedding anniversary da ri Jonah and Eugene Labucas. Para king kayadwanan da ri Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Franslin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Ninya Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva, Concepcion, Cariza Marie, Charmaine, Ranilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jeffrey and Jonan Reyes, Jason Reyes, Filomena Yuzon, Alicia Kayanan, Brian, Brendam, Kobe Kurt Manlutak, Rico, Bessie, Chenchen Dueñas, BJ, Fatima Dolly, Martin, Sofia, Vangie Manlutak, Randy and Apoles Sanchez, Piches Ocampo, Eduardo Sikat, Frances Joy Ocampo. Para king kapaldanan da ri Ines Gozum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Lucia Flores, Marieta and Rogelio, Edna and Joel, Roman and Tess, Wela and Rael, Raquel, Rufina Bague, Natividad Ocampo, Florence Mandap, Lorna Giao, John Ian Mendoza, Amorsolo Pinlac, Lamberto Manlutak, Demetrio Sarmiento Jr., Richie Ocampo, Erwin Sumbilo, Samuel Senica. Para king kaladua da ri Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Tungol Sr., Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Irene Magcalas, Judita Uy, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Maxima, Rodolfo, Ramier, Jose, Fortunata Lopez, Jose, Maria Gasa, Jesus, Gloria Gasa, Terence Cameron Davis, Valentino, Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Patricia David, Isidro, Maria, Erico Mariano, Jose Tantenco, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia. Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Mirhilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Jesus Tayag, Pablo Giao, Herminia Giao, Judita Uy, Lolita Tantenco, Carolina Santiago, Edna Garcia, Antonio, Rosario, Wenceslao, Dominga, Jesus, Dolores, Joaquin Jr. and Sr., Juanita, Cornelio, Sercia, Moina, Eddie Yap, Noli Salvador, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresita, Eustaquio, Felicitas Roque, Leonardo Manlutak, Des Guanlao, Francis, Joselito Manakmul, Jennifer, Randy, Rafi, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Joselito Castro, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Monks, Oscar, Alistair Sunrise, Jomi Layug, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Edilberto Gosioco, Jose, Salvadora, Juan, Severa, Roberto Wang, Lorenza, Kenching, Mariano, Maria Luz, Lucila, Mariano, Escolastica Hinco, Jesus, Emerenciana Torres, Miguel, Maria Sicat, Among Damaso Hinco, Juliana, Corazon Sicat, Heinz Johann Otto Brandel, Hendrik Gattenbos, Ferdy Lising, Carlos, Niña Carlos, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Joan Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Tess Zita David, Vicenta Ocampo, Joseph Angeles, Norma Ross, Luz Teodora, Miguel, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique Gatdula, Rosalina, Elena, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Luz, Reino, Rey, Ronnie, Simona, Cristobal, Caleb Lorenzo, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Aurora, Castor, Maribel, Nicolas, Apolonia, Herminia, Victoria, Pablo, Herminihilda, Felipe, Marivic, Antonia, Helconida, Rodrigo Lopez, Elpidio, Agapita, Maria Luisa, Ricardo Sr., Fortunata, Tomas, Fernando, Magdalena Pineda, Felisa Tarine, Marciano, Maria, Elena Socorro Ocampo, Feliciano, Macario, Elfleda, Paulina, Felipe, Flora, Macario Eleuterio, Philip Vincent, Paul Christian, Dominga Valencia, Aurora, Jose Nuki, Maximo, Manuel, Petronila Domingo, Bening, Maxima, Junior, George Santiago, James Carl Alarcon, Cornelia, Emilio, Dionisio, Jerome, Danny Ocampo, Estrelita Ocampo Manarang, Rosa Ocampo, Elena Gozum, Santiago, Nonelon, Zosimo, Elena Gozum, Mario Garcia, Gloria Santos, Irene Isaac, Henedina Angeles, Gloria, Virgilio David, Fatima, Pionela, Anastasio, Apolinaria, Magdalena Canlas, Cesar Culala, Honorio Garcia, Rogelio Culala, at ding kaladua king purgatorio, lalung-lalu na ding ala nang makaganaka karela. Kapanyausan pu karing kapatad tamung maordin anting pari ning Arkidiosesis. Reverend Christian Kier Gaza Talorin ning Floridablanca, Reverend Harold Guevara Garcia ning Candaba, Reverend Kenneth De Leon Basilio ning Mabalacat, Reverend John Lou Alan Millar Nucum ning Santo Tomas, Pampanga, Reverend Carl Clark Lois Garcia Quiboloy ning Lubao, Reverend John Henry Sarmiento Yutuk ning Lubao. Nung atin kayung balung kasangkanan bang e matuloy iti, ipayabut king kekatamung kura paroko o king opisina. Salamat pu. Epaitas ya banua. Alleluia. Epaitas ya banua. Alleluia. Epaitas ya banua. Alleluia. Alleluia. 40 aldo e na la agad likuan, alagad nang pagkamalan. Alleluia. Pepaitas ya banua. Aleluya. Pepaitas ya banua. Aleluya. Aleluya. Kasalpantayanan ta kayang pepasiknaman at pepaitas ya banua. Aleluya. Kasalpantayanan ta kayang pepasiknaman at pepaitas ya banua. Aleluya. Pepaitas ya banua. Aleluya. Pepaitas ya banua. Aleluya. Pepaitas ya banua. Aleluya. Aleluya. Tau Galilea, ba't lalawe ko banua? Jesus pepaitas banua, ba't banua kang Galilea? Tau Galilea, ba't lalawe ko banua? Jesus pepaitas banua. Aleluya. Pepaitas ya banua. Aleluya. Pepaitas ya banua. Aleluya. Pepaitas ya banua. Aleluya. Aleluya. Upaya king Espiritung datang, kaupatutu kayu keti Jerusalem, mabilug a Juda, mabilug a Samaria, angga sepu ning yatu. Aleluya. Pepaitas ya banua. Aleluya. Pepaitas ya banua. Aleluya. Pepaitas ya banua. Aleluya. Aleluya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a abak pu kekayu. Mayap a abak mu naman pu. Pagmasusyan taya pu ngeni ing solemnidad ning pamaitas na banua ning Ginu. Kaniting misa, ipanalangin tamu sana king maragul nang pakalulu at lugud na ning Apung Ginu, itamu man, mitas tamu balang aldo king banua. At ba tamung karapat-dapat mung masusi karing banal a misteryo, aminan tala ring kekatamung kasalanan at kakulangan, at anyawaran tamu ing kapatawaran ning Dios. Itamu ngan pu, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tuam, Domine Deus et caelestis, Deus Pater omnipotens. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Domine Filii unigenite, Iesu Christe. Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tolis peccata mundi, miserere nobis. Qui sedes ad dexteram Patris, suscipere precationem nostram. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Gloriam tu solus Sanctus, solus Dominus, tu solus Sanctissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. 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 Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa mi, saupan mu kaming magmasusing mipnung kabanalan at mipamatulnan king pamipasalamat keka. Uling ing pamaitas na banuang Kristong Anak mu, ya ing babie garantia kekami, king nung nu ya migpauna ing maligayang buntuk mi, karin kami naman manayang mayaus, ikaming galame ning katawan na. Iti aduan mi, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru da ring Dapat ding Apostol. King minunang librung sinulat ku, o Teofilo, selese ku ing sablang dapat na ampon ing tiru nang Jesus ibat king kamumulan, angga king aldo a mitas ya banua. Bayu ya mitas banua, Milakwan yang panabilin king kapamilatan na ning Banal a Espiritu, karing taung pinili nang bilang keyang apostol. Kilub da ring 40 aldo, kaybat ning kamatayan na, maralas yang pepakit karela king miyayaliwang paralan a e karaniwan, antimong patutu king iya mabie ya. Ikit de at akasabi na la tungkul king kayarian na ning Dios. At inyang makatipun la, nganang minye panabilin karela, E kayu mamako Jerusalem, nune panayan ye karin ing kalam a pengaku na ning Ibpa a asabi ku na kekayu. Meminyag ya i Juan king kapamilatan na ning danum. Dapot ikayu, e binang lambat ibat king aldo iti, mangabinyag kayu king Banal a Espiritu. Kayabe re i Jesus kanitang mitipun la ring apostol at kitang da keya, Ginu, ibalik mu ne kanyan king Israel ing kayarian. Pekibat nang Jesus karela, Ing kayupayan nang Ibpa ku, ya ing mitutuldu karing panaun at karing aldo, at e mangaintulid kekayu ing pakibaluan pa nung kapilan la datang. Dapot mikapnuan kayung upaya, potang datang ne kekayu ing Banal a Espiritu, at ikayu ring maging saksi ku king Jerusalem, king kabilugan na Judea at Samaria, at anggana karing sikoti na ning yatu. Kaybat nang asabi iti, mitas ya banua, kabang makalawe la keya, at ing biga pimpana ne king panimanman da. Makalawe la pa banua kabang paitas ya, inyang bigla lang linto king arapan da ring kataung makaimalan a maputi. Lalaking tau Galilea, ngara karela, bakit pakatalakad kayu keti at makatalanga banua? I Jesus a ikit yung mitas banua king arapan yu, datang yang pasibayu nung makananu yeng ikit mitas banua. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Busal ning masayang kulisak, ing Dios king trono na lukluk ya. Para king Ginu tsupan la ding trumpeta, Aleluya, aleluya, aleluya. Tutuki tamu pu king pamagkanta. Busal ning masayang kulisak, Dios king trono na manikya. Para king Ginu tsupan la ding trumpeta. Aleluya, aleluya, aleluya. Busal ning masayang kulisak, Dios king trono na manikya. king Ginu, tiupan la ding trumpeta. Alleluia, alleluia, alleluia. Papanik ya ing Dios king trono na, busal ning masayang kulisak at tiup ding trumpeta. Magkanta kayung kapurian king Dios. Balitan na ning kapurian ing Ari. Busal ning masayang kulisak, Dios king trono na balik ya. Para king Ginu, tiupan la ding trumpeta. Alleluia, alleluia, alleluia. Uling ing Dios ya ing Ari ning mabilug a yatu. Kaya dalit kayung kapurian. Mag-ari ya ing Dios karing sablang bansa. Makalukluk ya king sagradung trono na. Busal ning masayang kulisak, Dios king trono na balik ya. Para king Ginu, tiupan la ding trumpeta. Alleluia, alleluia, alleluia. Busal ning masayang kulisak, Dios king trono na balik ya. Para king Ginu, tiupan la ding trumpeta. Alleluia, alleluia, alleluia. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Aduan ku king Dios ning Ginu tamung Jesucristo, ing marangal a Ibpa, king ipagkalub ne sa kekayu ing Espiritung babie kabiasnan kekayu, at pakilala king Dios ban lubus yeng abalu. Ipanalangin ku king aslagan a nalasanan ning Dios ding kekayung kaisipan, ban abalu yu ing kapanayan a kekayung keyaus, nung nu anti kadakal at degulan ing pangaku nang ibie karing banal, at ing alang angga nang kayupayan kekatamung manalig keya. Ing kayupayan a iti, ya naman ing pepasubling mie kang Kristo at milukluk keya king banua, king dane wanan ning Dios. Inya atyu lalam nang kayupayan Kristo ing sablang pamanyakup, kapanibalan, kayupayan, at pamamuntukan. Maygit ya upaya ing lagyu na karing sablang lagyu, e mu king panaun a iti, nune king paintungul man. Pepailalam na ning Dios king kayupayan nang Kristo ing sablang bage, at ya ing binili nang pekabuntuk ning kapulungan. At ing kapulungan, ya ing katawan nang Kristo. Ya ing kasasakdalan na nitang misasakdal king sablang bage, nukarin pa man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Munta kayu at ituru ye karing sablang tau ing kakung ebanghelyo. Kayabe yu ku kapilan man anggaman king kapupusan ning panaun. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing 11, anti kaniti ing makasulat, kailangan yang dumalan kasakitan ning Kristo at subli yang mie king katlung aldo, at king lagyu na ing pamanisi at kapatawaran da ring kasalanan, sukat mipanaral karing sablang bansa, magmula keti Jerusalem. Ikayu reng testigos kareting sablang bage. E yu kakalingwan ing aku mismu, itubud ke kekayu itang pengaku nang Ibpa ku. Inya e kayu mamako king siudad, anggang e yu tanggapan ing upayang ibat banua. Kaybat na nita, tiki na lang Jesus king lual na ning siudad, karas da Betania, tinas na la ring gamat na, at benindisyunan na la. Kabang bebendisyunan na la, likuan na la, at mitas ya banua. Simban de at mibalik Jerusalem king mipnung tula. At e la patugut pupunta king templo pupuri at pasalamat king Dios. Ing Mayap a Balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Sibay pu, good morning kekayu ngan. Paki-greet ye pu ing kasiping yung masayang abak, ne pu. Inya pu kanung karasaras na king banua ning Ginu tang Jesucristo, asaganan ne i Anghel Gabriel, ne pu. Ing anghel a memalita king Birhen Maria na mipangagli ya. Kitnan ne kanu ning Anghel Gabriel ing Ginu, uling mebigla ya pu king itsura na ning Ginu, neng karakal a sugat, bakas a sugat. At mekad mengadis-porma ya lupa, ne pu. Marka na ning kasakitan at kamatayan. Nganang Gabriel, "Ginu, balu na ba ring tau nung makananu mung kaluguran?" Ngana, "Sobra-sobra," ngana. "Palage mu, aintindian da ing depatan mu karela?" Ngana. Mekibat ya kanu ing Ginu, ngana, "Palage ku ali." Ngana. "O ali pa. E ra pa aintindian lubusan," siguru. Kaybat ngana ning Anghel Gabriel, "Mapna mu, minukyat na ka banua." Ngana. O te mu pa in-explika lalu karela ing maragul a lugud mu karela. Nganang mekibat ning Ginu, "Penabilinan ku na la. ri Pedro, Santiago, San Andres, San Juan, at ing mapilan a pinili ku, ngana. E pa murin mamin i Gabriel, ngana, pero makananu, Ginu, ana, nung dening penabilinan mu, menikal la, mangalingwan la, sumawa la. Ala kang aliwang plano, ngana ning anghel kaya. Ay, ala, ngana ning Ginu Jesus, ala kung plan B, ngana. Ala kung aliwang balak. Kasi I'm counting on them, ngana. I'm counting on them. Maragul ku tiwala karela. Wow. Maragul ya kumpiyansa ing Ginu, manibat anyang inaus na la angga na king katataulian, ne pu. Ngeni, pauli da ring mapilan a pinili na, pigkatiwalaan na, after more than 2,000 years, ne pu. Magit nung billions ring maniwala king Ginung Jesus. Kasi ring alagad na tindanan da at linikas da king bie ra ing sinabi ning Ginung Jesus ngeni king ebanghelyo, ikayu ring testigu karing sablang bage. Ikayung magpatutu king tutu ya i Kristo. Balu tala pu ring minunang penibalan at pigkatiwalaan na ning Ginu. Ordinaryu lang tau, kayabe ing patulunan tamu. Manasan ing karelang kabiayan, ne pu. Lalu na reng apat, reng apat na sikat, palaging atyu king lele ning Ginu, matapang makipagsapalaran king dagat, mamarap at sasagana king mangaragul a alun at mangasikan a bagyu. Ating penandit na e da man ala la man akakua king dagat, bigu la, pero katibe da, katibe ra, katatag da. E la milalako disposisyun king bie ra, kapibabata ra, e la susuku. Anya, e tamu magtaka o magduda talaga obat pigkatiwalaan no ning Ginu. Gewa nong magliligo kareng tau, uling very daring la, very daring la, mangasikan a lub at buu kasalpantayanan. Lalu la pang mesikan a lub at mikakumpiyansa anyang benindisyunan no ning Ginu king ebanghelyo. Tinas no ring gamat na at benindisyunan na la, kabang bi-bless na la, mitas ya king banua. Simban de king mipnung tula, ngana, mipnung tula. E mu akakit karela ing bakas na lingkut, uling mamako ing Ginu. Matula la, uling balu da, paniwalan da, e ya pamikawani ing pamaitas banua. E ya pu pamikawani, nune pamipasiag yang kasalpantayanan, pamipasiag yang king tiru na ning Ginu, pamipanaral ya king mayap a balita. Ing tula ra excited lang maging testigu, maging saksi, magpatutu king kasalpantayanan da. Witnessing, ipanaral ing mayap a balita, nukarin la man midala. Makanyan ing dimdam tamu king mumunang pamamasa, ne pu. Ikayung maging saksi ku Jerusalem, king mabilug a Judea at Samaria, at anggang sikoti na ning yatu. Diyan king ebanghelyo sinabi ne ning Ginu ita, ikayu ring maging testigu karing sablang bage. Nya pin pu ngening solemnidad ning pamaitas na banua ning Ginu, paganakan na kekatamu ing penabili na kareng alagad na, ing maging saksi, ne pu. Ing magpatutu, maging testigu, pamipasiag king kasalpantayanan ita, king paniwalan mu, king mayap a balita. Ing San Pablong Kanam, ing dati tamung, dating Papa kanita, atin yang apostolic exhortation, ngana, Evangelii Nuntiandi, ngana, mas mayan tamu kanung makiramdam at maniwala karing taung tututu kesa karing kabud na tuturu. Ne pu. Mas mayan lang pakiramdaman at paniwalan deng tututu kesa kareng kabud na tuturu. Balu tamu pu ita, reng tututu gagawan da, darapdan da king bie ra ing paniwalan da. Nya itamu potang pagkapilitan tamu maging mayap, papasyag tamu ing kasalpantayanan ta kanita. O iting kayausan tamu, sana magpakatutu tamu king aus tamu. Potang pagkapilitan tamung sumaup karing mas mangailangan, papasyag me ing mayap a balita. Potang panupaya tala ring magkamali, tututu ka kanita. Maging kapanipaniwala at mayan kang pakiramdaman. E wari ngana ning Ingles, "Action speaks louder than words." Daraptan e mu kabud sasabian, ne pu. Magbalik tamu pu karening alagad na ning Ginu, ordinaryung tau nga pu. Abe, Apung Tiago, e la megaral, e la matas pegaralan. Maniwala ku karing dakal a kakonberti ra, mekonberti la uli ning dapat da. E uling biasa lang magsalita o biasa lang turu. Definitely, balu da ing tuturu da. Dapot mayakit lalu king pamibie-bie da. King saup ning Banal a Espiritu, lalu lang mikasikan lub, uling ing sasabian da, patutuanan da king bie ra. Nya e migkamali ing Ginu king maragul a tiwala na karela. Ing mensahe ning Ginu a mitas banua, "I am counting on you," ngana. "As much I have counted on them." Maragul ya tiwala mu naman kekatamu king balang metung, agyu tamung magpatutu king kasalpantayanan, king mayap a balita, agyu tamung maging tutu. If the Lord is counting on us, nung makanyan ya kakumpiyansa at katiwala ing Apung Ginu kekatamu, king balang metung kekatamu, nya sa mabie at malabung ing kasalpantayanan keni parokya, parokya nang Santiago, sana makanyan tamu naman panlalawe king balang metung. Balang metung ipagkatiwalan, balang metung pagtiwalan. You count him or her like you were counted on. Ne pu. Aliwa itang ilele mu pa ing pamagduda. Yaku pu, 12 days ku pa ken, but 12 days ke pa nga pung John Paul, ma-overwhelm ku kareng taung bisang susuyu, karakal yu. Balang metung lalapit, mag-meeting ta pu. E ku na balu pu neng kaya ing arapan ku. Pero pangadi ku, sana pauli nang Apung Santiago, akamtan tamu ing pagnasan tamung ikakayap na ning parokya. Again, ing mensahe na ning pamaitas na banua, Jesus counts on us. Tiwala ya. Maragul ya tiwala. And let us treat each other the way Jesus looks and treats us. Sana balang taga Betis, ing akakit tamu, pigkatiwala na ning Ginu. Amen. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad ding kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamung taimtim king Ibpa tamung atsu banua, a mitubud king Anak nang bugtung i Kristong Ari tamu at matas a pari, king pamaitas na banua dela na ing pangatau tamu. Ban kapamilatan na niti, papangintuliran na katamu ngan mirakayanan king kadiosan na. Pakibat tamu, Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para king Indu tamung banal a kapulungan, ban i Jesus paralan ne karing kalam ning Banal a Espiritu, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para king sablang opisyal ning balen, ban i Jesus itubud ne karela ing espiritu ning hustisya at katutuan, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing kaladua king purgatoryo, ban king kapamilatan ning pamaitas na banua, ing Ginu tayran na lang iyuli king ligaya banua, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing sasamba king tune Dios, balang misasanmetung king lugud ampong pamikakapatad, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. O Dios a Ginu mi, ika balu mu ing kabilangan da ring pinili mung akayabe mu king bie alang angga. Pagkalam mu i panigapu mi, king ding lagyu ra ding sablang panalangin mi, mayakit lang makasulat king libru na ning bie, king uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O malugud a Ibpa mi, king mipnung kapakumbaban, daraun mi ya keka ngeni iting sakripisyu bilang kapagmasusyan king pamaitas na banua ning Anak mu. Pagkalam mu sana king mitas kami naman banua, king kapamilatan ning pamakiagum mi kareting banal a misteryu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ayagan yang pepakit karing alagad na kaybat ning pangasubli nang mebie, at mitas ya banua king arapan ding panimanman da, ban kanita, apapalyarian na kaming mirakayanan king kadiosan na. Inya sa at maglapo king tulang daralanan niting Paskua, ring sablang tau king mabilug a yatu magsaya la, antimurin ding sablang upaya ampon anghel ning banua, daralit la king ligaya mu, alang tuknang ngamingan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, at ing meto lelangan matampa na kang purian, uling king kapamilatan ning Anak mu Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king banal a kapulungan mu, ban kanita manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun mi yampang ya king ikaligaya ning lagyu mu. Uli nita, o Ibpa, ipanigapu mi, palukub ampon pabanalan mu la king Espiritu mu, reting ain a darala mi ampon daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampon daya ning Anak mu Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinuang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, tinuang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Pepaitas ya banua, alleluia. Pepaitas ya banua, alleluia. Pepaitas ya banua, alleluia. Alleluia. Ibat banua magbalik ya. Alleluia. Ibat banua magbalik ya. Alleluia. Ibat banua magbalik ya. Alleluia. Alleluia. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailas ampon kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie at ing pamaitas na banua, layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie ampon banal a sakripisyu. Balikdan meng mipnung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan meng midaun king bie na. Pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming isut keka. Pagkalam mu sana, king ikaming mipasiknangan king katawan ampon daya ning Anak mu, king mikapnuan kami king Banal a Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawa na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu, muna kambe ning Nuan a Birhen Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ning Nuan a Apostol, lalung-lalu na i Santiago, ding maligaya mung martir, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan ing kapayapan ampon kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a kapulungan mu, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning kekang talasuyu, i Leo ika-14 ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispu mi, ding sablang obispo, pari at diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ding sablang taung pepayatbus mu king Anak mu. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Pakaluluan mu la ngan mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meyangu na bie at ding sablang keka mematula ampon memunna keti king yatu, malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kami parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan ming panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus ming i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampong pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Yampang tayang waga ning kapayapan king balang metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ya ing Kordero ning Dios. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mula ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mya ing amanu mu, kumayap na ku. Ligtas banua, pagbalik ya king ligaya na. Alleluia, alleluia, alleluia. Ding alagad keti yatu ning bana, mabilug a yatu ayan da, masanting a balik kapanaral da, ban ding tau mikabus la. Ing malay Galilea, at mapalawe ku banua. I Jesus, mebaitas banua, pagbalik ya king ligaya na. Alleluia, alleluia, alleluia. Pasawalan na kayu king yatu, tau e asaling dakpan yu, biasa ya ing laban yu, at makarakap kayu. Asunggubat la man king arapan yu, ing ikayang panaligan yu, ing sabian